Selamat pagi, warga Punggur. Hari ini kita bahas lengkap tentang penyakit TBC dalam program Tuntas Punggur. Apa itu TBC? TBC atau tuberkulosis adalah penyakit menular yang disebabkan oleh kuman bernama Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini paling sering menyerang paru-paru, tapi bisa juga menyerang tulang, otak, dan bagian tubuh lain. Penyebarannya melalui percikan ludah saat batuk atau bersin dari penderita TBC. Waspada jika mengalami gejala selama lebih dari 2 minggu. Pertama, batuk terus-menerus, kadang berdahak atau berdarah. Kedua, demam ringan di sore atau malam hari. Ketiga, berkeringat di malam hari meskipun udara dingin. Keempat, berat badan turun drastis tanpa sebab yang jelas. Kelima, badan terasa lemah dan cepat lelah. Ingat, tidak semua batuk berarti TBC. Tapi kalau batuk lebih dari 2 minggu, wajib segera periksa. Bagaimana? TBC menular, penularan melalui udara saat pasien batuk, bersin, atau berbicara. Namun, bisa juga dengan bersalaman, makan bersama, atau menggunakan piring yang sama. Cara memeriksakan diri di Puskesmas Punggur sangat mudah. Dan tentu saja gratis melalui program Tuntas Punggur. Cukup datang ke poli umum, lakukan pemeriksaan dan cek dahak di laboratorium. Hasilnya akan keluar dalam 1-2 hari. Kabar baiknya, TBC bisa sembuh total. Obat bernama OT disediakan gratis oleh pemerintah selama 6 bulan.